Laengz zingh mienh muoz doic ndau wuov yiem ganh norm guoqv ganh norm deic-bung mienh muoz doic duqv mangc taux yie mbuo oc. Ih hnoi yie daaih naaiv nziaauc liuz yie ziux deix naaiv fangx, ziux deix naaiv deic-bung Meiv Guoqv nyei dorngx dauh yiem mingh hei fai mingh haaix ndau nziaauc naaiv ziux deix naaiv mungv aengx ziux deix ndau naaiv deic-bung nyei cie jauv daaih domh jauv bun taux ndau wuov meih mbuo mienh muoz doic yiem Laauh Guoqv, Taiv Guoqv, Jaav-Zei Guoqv duqv mangc taux oc. Ih zanc yie naaiv mingh aqv, gan jienv mingh mangc gaax yie ziux deix naaiv deic-bung Meiv Guoqv nyei jauv, naaiv mbuo niouv cie nyei jauv hnangv haaix nor mingh aqv, ziux deix bun mbuo m'bung duqv buatc oc. Yie mbuo yiem naaiv, naaiv mouz mienh haaix dauh daaih niouv cie daaih hnangv nor oc. Mbuo Iu-Mienh aah, se daaih ziux deix bun mbuo muoz-doic yietc zungv haaix nziaauc doic yiem ganh norm guoqv bun mbuo duqv buatc taux yie mbuo yiem naaiv se hnangv nor oc. Yie naaiv mingh mbuo gan jienv mingh mangc gaax hnangv haaix nor oc. Ih zanc naaiv yie mbuo daaih naaiv jiex norm mungv nziaauc daaih norm laangz nziaauc, ih zanc mbuo ziux deix deix fangx hietv jienv naaiv, naaiv mungv, ih naaiv laangz nyei dorngx ziux daaih hietv jienv naaiv bun taux mbuo mienh muoz doic yiem ganh norm guoqv, ganh norm deic-bung wuov bun mbuo mangc taux naaiv Meiv Guoqv nyei dorngx dauh yiem hnangv nor oc. Naaiv mbuo nyei laangz daaih yiem naaiv, naaiv mbuo mienh nyei dorngx, mbuo mienh nyei laangz daaih yiem. Ih zanc mbuo buatc ndau jauv-hlen naaiv ndau daaih maaih nyei, mbuo mienh naaiv se yiem zunv yiem naaiv Meiv Guoqv naaiv, dongh buonc fai buonc se daaih zorpc jienv Janx, fapv jienv Janx mbu'ndongx qangx yiem. Maaih mienh camv nyei lorqc, mv baac ninh yiem nzaanx deix dien nyei, mv dongh haaix zunv. Ih zanc naaiv yie mbuo saau jienv mingh cuotv huaav bieqc domh jauv, dangh mangc gaax yie mbuo bieqc domh jauv hnangv haaix nor, bun mbuo mienh muoz doic duqv buatc taux deix oc. Yie mbuo Meiv Guoqv naaiv daaih haaix dauh daaih niouv cie mouz mienh mingh haaix daaih zuqc niouv cie hnangv. Gorngv mbuo mv niouv cie naaiv mingh haaix mbuo daaih maiv haih mingh. Mbuo daaih zuqc niouv jienv cie mingh naaiv mbuo cingx daaih mingh duqv go mingh duqv taux. Mv zeiz naaiv deic-bung naaiv mingh haaix yangh jauv yaac go, mv haih gorngv hnangv mbuo deic-bung haih mingh duqv taux. Naaiv deic-bung nyei dorngx naaiv mbuo mangc maah, naaiv mv maaih mienh geh ndau wuov cie-ndortc wuov, nor heuc motorcycle wuov, mv maaih aqv. Nyungc cie, maaih domh cie hnangv, dongh naaiv biei norm ping biei norm yienh nyungc domh cie nor maaih camv. Dongh cie-dorn nor mv maaih aqv. Liuz yie naaiv mingh mbuo gan jiex mingh mangc gaax oc. Ih zanc yie mbuo bieqc wuov domh jauv aqv. Yie mbuo niouv jienv naaiv cie daaih naaiv bieqc naaiv domh jauv norm ziangh hoc cie camv gorx, cie zaeqv nzengc maengx naaiv. Yie mbuo gan naaiv jauv-dorn mingh bieqc domh jauv, dangh bieqc taux domh jauv liuz hnangv haaix nor aengx ziux deix bieqc domh jauv bun mienh muoz doic yiem ganh norm guoqv mbuo duqv buatc taux deix. Yie mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv daaih hnangv nor mingh haaix daaih niouv cie hnangv nor mingh hnangv. Cie yaac camv, cie yaac maac oc. Mv zeiz hungh hec oc. Naaiv jauv nor hlo gorx, baengh jangv gorx lorqc. Jauv yaac yuonh nyei mv baac ndau wuov cie camv haic hnangv. Nyungc deic-bung naaiv cie gengh ba'laqc camv zungv mingh hnangv nziouv nor. Mbuo mienh muoz doic mangc maah, mangc ga'naaiv hnangv nziouv nor, buangv nzengc oc, mv zeiz sic oc. Naaiv cie gengh camv dingc aqv. Naaiv se daaih mbuo gan jiex mingh mangc gaax hnangv nor oc. Ih zanc mbuo bieqc taux domh jauv daaih, gan jienv naaiv domh jauv mingh aqv. Yie mbuo mv bung mingh nyei jauv naaiv maaih biaa diuh jauv mingh. Liuz wuov haav bung daaih aengx maaih biaa diuh. Liuz maengx wuov haav bung nyei nor, nziex mbuo mv buatc nqaengc bei wuov maaih wuov weih jienv laatc torngv jienv nor, buatc deix dien hnangv. Yie mbuo mv bung naaiv mingh maengx nyei jauv hnangv oc. Daaih maengx nyei jauv nor, nor mangc mv nangc buatc benx wuov nor, ndau wuov weih jienv laatc nqaeqv jienv nyei. Ih hnoi naaiv leiz-baaix luoqc, se daaih ndau wuov Janx dingh gong nzengc daaih nor, daaih hnangv nor dingh gong daaih nor naaiv, mienh haaix dauh yaac faaux faaux njiec njiec mingh nziaauc lo haaix hnangv nor. Mv hitv nyei ziangh hoc cie zaeqv loh, cie camv gorx zaeqv nzoih, mingh mv duqv siepv aqv. Manc-manc hnangv nor mingh hnangv. Wuov ndaangc maengx bung cie ba'laqc camv sung mingh, zaeqv nzoih aqv. Jauv ndongc naaiv hlo ndongc naaiv jangv, mv baac lorz duqv jauv mingh oc. Cie zaeqv daaih mingh mv duqv siepv, mingh donx nyei. Hnangv nor manc-manc mingh ziux deix hietv jienv naaiv bun yiem huaav ndau wuov mienh muoz doic, yiem Laauh Guoqv, Taiv Guoqv, Jauv-Zei Guoqv mienh muoz oc, mbuo duqv mangc taux deix mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung nyei cie jauv daaih hnangv nor. Daaih hnangv yiem Taiv Guoqv hnangv yiem Sien Lorh naaiv lorqc, cie zaeqv daaih naaiv daaih hnangv Hnangv ndau sien lorh nor daaih cie gengh ba'laqc maqc cung mi'aqv naaiv. Manc-manc mingh hnangv, mingh mv duqv siepv hnangv nor. Naaiv caux mingh maengx nyei jauv hnangv duqv ndongc naaiv maqc oc. Huaav bung nyei daaih aengx ndongc mv bung naaiv jangv daaih hnangv nor, mv baac huaav bung nyei naaic ninh ndau wuov aengx zaeqv huaav bung, yie mbuo mv bung aengx zaeqv mv bung nyei. Ziux jienv naaiv, hietv jienv naaiv bun mbuo mangc gaax naaiv hnangv nor oc. Naaiv gengh hnangv nziouv nor. Naaiv hnangv nor, norm ziangh hoc naaiv aengx duqv mingh siepv deix dien aqv. A'jang wuov norm ziangh hoc nor, zaeqv gau ndiev maengx wuonc naaic, ih zanc jiex daaih naaiv biaa buon nyei dorngx norm ziangh hoc nor buatc aengx ndau duqv mingh siepv deix mv nangc zaeqv. Cie gengh camv dingc aqv. Naaiv deic-bung hatc mouz mienh daaih hnangv nor, niouv cie hnangv nor mingh hnangv. Gorngv ndau mbuo geh cie ndortc wuov, รถเครื่อง wuov nor, mv haih mingh mv duqv oc. Naaiv cie ba'laqc camv haic, domh cie camv haic, maiv doic geh. Zuqc niouv naaiv domh cie nyungc mingh nor se ndau wuov ganh nyungc deix gauh kuh mingh. Norm ziangh hoc taux ndau jauv-caax naaiv buatc huaav maaih jienv baaiv, maaih jienv nzaangc maeng nyei naaiv, yie mbuo bieqc naaiv mbiaauc bung mv caax. Mbuo daaih ei zimh gu'nguaaic wuov maaih jienv nzaangc nyei naaic, mbuo oix mingh haaix bung, mbuo ei naaic guaaic zimh naaic guaaic gan naaic guaaic bung mingh, cingx daaih haih mingh duqv taux dongh mbuo oix mingh nyei dorngx wuov. Ih zanc mbuo yangh mbiaauc bung mv caax nyei, zaaix bung wuov caax, huaav bung buatc maaih cie camv nyei, m'bung aengx ganh mingh ganh bung mi'aqv. Yie mbuo bieqc mv caax daaih norm ziangh hoc jauv faix nyei, mv baac dangh taux ndiev maengx aengx ganh maaih diuh domh jauv ndiev maengx nor, zoqc hlo nyei, mbuo mingh gapv jienv ndiev maengx diuh domh jauv. Ndongc ih zanc yie mbuo yangh mv diuh naaiv gorngv funx faix haic nor, dangh aengx gapv ndiev maengx diuh naaiv aengx gauh hlo naaiv oc. Naaiv yie naaiv cie gu'nyuoz ziux cuotv nor, buatc dongz nyei mv baac maiv duqv ndau wuov ziux ziangx daaih njang, mv njang mv hiuv aqv, mbuo mienh muoz-doic maanc zimh mangc gaax hnangv oc. A'jang yie mbuo aengx jiex jouh ndiev liuz aqv, jiex daaih liuz ih zanc mbuo aengx bieqc gapv jienv ih zanc mv diuh aqv, mv diuh naaiv aengx domh jauv hlo nyei oc. Mbuo mangc gaax naaiv oc, naaiv jauv yaac hlo, cie yaac camv. Mienh mienh janx-janx oix mingh haaix mbuo daaih niouv cie hnangv nor mingh hnangv, mienh muoz-doic aac. Mbuo yiem Jaav-Zei Guoqv wuov ndiev domh mungv dorngx wuov, maaih jauv lomh naaiv hlo nyei fai mv maaih? Yie mbuo Meiv Guoqv naaiv jauv nor gengh maaih hlo gorx mv baac zungv bun mv nqoi yangh, cie ba'laqc camv haic oc. Bun mbuo mangc ga'naaiv hnangv nor ni, cie mbiaauc bung zaaix bung buangv nzengc. Ih hnoi naaiv leiz-baaix luoqc, dongh Janx-Taiv waac nor gorngv วันเสาร์ wuov nor, mienh aengx dingh gong hitv kuonx daaih nor, mouz mienh mingh saau nziaauc nor, cie camv gorx. Mv hitv nyei ziangh hoc naaiv lungh aanx naaiv 12 mong nyei ziangh hoc naaiv nor, 12 norm ziangh hoc nor, cie aengx gauh saa deix. Naaiv hitv deix dangh hmuangx faaux wuov buo norm ziangh hoc wuov nor, mingh wuov douc nor, cie aengx gauh maac naaiv, gauh zaeqv naaiv, mingh mv duqv ndongc naaiv siepv aqv. Norm ziangh hoc nor, dongh mv hitv nyei ziangh hoc nor, mingh aengx gauh duqv siepv deix. Hitv naaiv lungh aanx daaih nor, mienh maaih deix mingh dingh njiec nyanc lungh aanx mingh nor, mv nangc daaih naaiv niouv cie ga'naaiv jauv nor, mv nangc camv. Mbuo zimh wuov huaav wuov nor hietv jienv baaiv wuov, hietv jienv naaic ndau guaaic wuov nzaangc maeng nyei, fiev jienv nzaangc guaaic wuov naaic nor, mbuo ei naaic mingh. Cingx daaih mingh duqv zuqc mbuo oix mingh nyei dorngx. Mv nzunc yie mbuo aengx bieqc naaiv mbiaauc bung mv caax daaih aengx mingh dangh taux ndiev maengx, aengx gapv ndiev maengx zoux aengx maaih diuh domh jauv naaiv, aengx gapv jienv naaiv diuh domh jauv aengx mingh oc. Ih norm ziangh hoc bieqc naaiv daaih nor, ziex caax ziex caax nyei mv deix dorngx naaiv, maaih linh maaih louc nyei ziex bung ziex louc daaih gapv yiem mv deix dorngx. Naaiv maaih deix i jiex ga'ndiev jouh ndiev, maaih deix yiem gu'nguaaic, yie mbuo norm ziangh hoc yiem mbu'ndongx. Ni aengx gapv jienv zanc mv diuh nor, mienh muoz aac, mbuo mangc mv diuh naaiv zuqc aengx jauv yaac aengx hlo. Mv diuh aengx ganh diuh mi'aqv, ganh diuh jauv mi'aqv. Daaih siepv haic oc. Bieqc taux mv diuh naaiv janx niouv cie aengx gauh siepv a'jang wuov. Mienh muoz-doic, mbuo yiem ganh norm guoqv mbuo mangc liuz naaiv, mbuo buatc hnangv haaix nor fai buatc kuh mangc nyei fai mv kuh mangc deix, mbuo fiev jienv nzaangc ga'ndiev juov wuov mbuox deix yie duqv hiuv oc. Buatc mv kuh mangc mbuo yaac fiev jienv mbuox, mbuox gorngv buatc kuh mangc yaac fiev jienv mbuox, mbuox yie duqv zipv hiuv oc. Tengx deix hnyouv qaqv aengx zatv jienv wuov bung wuov nzangc siqv wuov subscribe wuov, mbuo yiem Jaav-Zei Guoqv gorngv đăng ký nor wuov zatv deix naaic bun oc. Laengz zingh mienh muoz-doic camv oc. Naaiv naaiv yie mbuo aengx jiex naaiv laangz naaiv, mv lauh naaiv laangz jomc aqv, mv lauh naaiv jiex jomc naaiv laangz nor, jauv naaiv aengx gauh faix deix naaiv. Ih zanc norm ziangh hoc nor, dorngc dorng yiem jienv naaiv mungv, yiem jienv naaiv laangz gu'nyuoz. Naaiv deic-bung nyei ziec jauv hnangv nor, mienh muoz-doic mbuo mangc maah, yie mbuo naaiv deic-bung naaiv mv maaih mienh, mv maaih janx geh wuov cie ndortc, รถเครื่อง wuov nyungc cie wuov cie ndortc i norm ping wuov mv maaih. Naaiv cie hnangv nor ba'laqc siepv daaih nor nor geh mv duqv, geh gamh nziex haic. Oix zuqc niouv naaiv domh cie daaih caux ninh mbuo fih hnangv wuov nor, mbuo cingx daaih mingh duqv hnangv. Wuov haav bung daaih yaac camv gorx, njungx njapc nyei, mv bung mingh yaac camv. Mienh daaih hnangv nor daaih lui lui duiv duiv nyei, mv baac mv hiuv duqv haaix dauh mingh haaix, mv hiuv, ninh mbuo yaac mv hiuv duqv mbuo mingh haaix, mbuo yaac mv hiuv duqv ninh mbuo mingh haaix. Daaih buatc kungx hnangv nor mingh hnangv, daaih camv gorx biuix biuix nyei hnangv nziouv nor. Mienh yaac maaih mienh nyei jauv mingh, mbuo yaac maaih mbuo nyei jauv mingh daaih. Faaux daaih naaiv domh jauv naaiv daaih buangv nzengc oc. Mv nzunc yie mbuo aengx cuotv naaiv mbiaauc bung mv caax naaiv, dongh ndau guaaic naaiv maeng nyei naaiv nzaangc, mv ndau maaih nzaangc nyei naaiv, maaih jienv baaih, maaih jienv nzaangc nyei naaiv, cuotv mv caax. Cuotv mv caax daaih yie mbuo aengx mingh mbiaauc bung, aengx dangh aengx taux ndiev maengx, aengx gapv diuh domh jauv zoqc hlo nyei oc. Naaiv maaih ziex caax ziex caax nyei. Yie cuotv mv bung daaih, mingh gapv ndiev maengx aengx ganh maaih diuh. Mv diuh zoqc ganh diuh oc, ganh diuh domh jauv oc. Ni norm ziangh hoc aqv, bieqc taux mv diuh aqv. Mv hitv naaiv aengx gapv jienv ih zanc mv diuh, mv diuh zoqc daaih hlo nyei yietc diuh domh jauv. Bieqc taux mv diuh nor aengx buatc janx la'haaix niouv cie haaix siepv haic oc. Naaiv deic-bung nor gengh buatc janx hungh jaa la'haaix nor zoux mv deix jauv naaiv gengh zoux duqv longx gorx, zoux duqv nzueic, zoux duqv yaauc gorx lorqc. Naaiv deic-bung naaiv nor gengh jauv nor gengh zoux duqv longx dingc aqv. Naaiv deic-bung naaiv mbuo mingh mungv nyei dorngx nor, jauv naaic da'hnangv ih zanc naaiv nor. Ndau wuov yangh naaiv domh jauv hnangv nor, kuh yangh nyei, yuonh nyei, jauv yaac baengh nyei, bieqc cie yaac mv ndanc. Se gorngv ndau mbuo aengx faaux mbong nor, mbuo aengx yangh faaux mbong nyei jauv nor, ninh youc benx jauv-mbung mi'aqv. Naaiv mbuo yiem naaiv mungv nor, daaih mingh haaix daaih yangh naaiv jauv-maeng hnangv ih zanc nor hnangv. Naaiv lungh hnoi lungh muonz cie daaih hnangv nor, njunh njunh nyei daaih mv dangx oc. Haaix zanc yaac daaih maaih cie camv nyei. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv taux norm qangx naaiv zungv buatc cie zoqc aqv. Ih zanc yie mbuo taux norm ziangh hoc naaiv buatc cie zoqc aqv. Mv zeiz yie mbuo aengx cuotv naaiv mbiaauc bung caax daaih, liuz mingh dangh nor taux yie mbuo nyei dorngx aqv. Ih hnoi daaih naaiv hei la'haaix maaiz deix lai haaix dorh mingh zouv nyanc lo haaix. Ih hnoi naaiv leiz-baaix luoqc, Janx-Taiv waac gorngv วันเสาร์ wuov. Ih hnoi mbuo dingh gong hitv kuonx gapv zunv daaih, lorz doic daaih gapv zunv daaih liuz zoux deix lai hnaangx la'haaix nyanc nziaauc. Ih hnoi naaiv leiz-baaix luoqc naaiv yie mbuo daaih maaiz jienv lai liuz mbuo nzuonx lamh taux biauv, lamh taux dorngx aqv. Dangh yie mbuo taux biauv taux dorngx mbuo zoux lai hnaangx lo haaix nyanc hitv deix mangc gaax. Maaih se daaih aengx ziux deix ndau wuov mbuo zoux nyanc hopv nyei naaiv deic-bung Meiv Guoqv nyei lai hnaangx hnangv haaix nor nyanc bun taux mbuo mienh muoz doic yiem ganh norm guoqv lomh nzoih duqv hiuv duqv buatc. Taux yie mbuo Meiv Guoqv mienh se zoux nyanc hopv aqv hnangv naaiv nor oc. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv zuqc dingh jienv naaiv douh-siqv zuov jienv douz mbuox mbuo mingh nor, mbuo cingx daaih duqv mingh. Mv zeiz nor mbuo mv haih jiex mv duqv oc. Mouz mienh oix zuqc ei naaiv douh-siqv, douz maeng aqv mbuo duqv mingh. Gorngv douz mv maeng nor mbuo daaih yiem naaiv zuov. Mv norm ziangh hoc douz maeng aqv, yie mbuo mingh duqv aqv. Faaux norm dorngx hlang gauh kungx nyei guaax faaux haiz hnangv bieqc cie-ndaix nor. Mv nzunc faaux jomc liuz aengx njiec aqv. Aiv nyei njiec loh. Faaux norm zorng, faaux norm mbong hlang nyei liuz aengx njiec norm ziangh hoc aengx hnangv nor njiec maengx. Naaiv taux ndau wuov yie mbuo nyei laangh hlen nyei dorngx nor, jauv aengx gauh faix deix, cie yaac aengx niouv aengx gauh donx deix, mv duqv hnangv wuov siepv. A'jang wuov domh jauv nor niouv siepv haic. Naaiv yietv taux yietc kang yietc norm dorngx naaiv dangh siqv naaiv mbuo zuqc dingh. Gorngv buatc maeng nor mbuo jiex duqv hnangv, gorngv siqv nyei hnangv nor nor mbuo zuqc dingh jiex mv duqv. Naaiv nzunc maeng nor mingh duqv aqv. Ih zanc naaiv ziangh hoc yie mbuo njiec taux ndau yie mbuo nyei biauv-hlen naaiv, mbuo biauv yiem mv deix dorngx ndau naaiv. Naaiv yie mbuo ziux deix naaiv yie mbuo nyei biauv dongh ndau wuonc dorngx bun mbuo mienh muoz doic duqv buatc taux deix naaiv oc. Yiem Jauv-Zei Guoqv ziex dauh mienh muoz doic gorngv mangc gaax mbuo Meiv Guoqv biauv dorngx dauh nor yiem naaiv, mbuo yiem nyei dorngx se hnangv naaiv. Hnangv ih zanc mv deix biauv naaiv yie mbuo lamh taux yie mbuo biauv aqv, yiem ndau fatv haac. Maaih i buo njuotv jauv taux biauv aqv. Naaiv ziux deix naaiv ndau deix dorngx naaiv mbuo mienh ndau haaix daaih yiem naaiv, daaih juangc jienv naaiv yietc zungv yiem naaiv oc. Norm ziangh hoc mv poux cie zaeqv jienv mbuo jiex mv duqv mv baac lorqc, zuov dangh hnangv. Taux mbuo biauv, mbuo biauv maengx fatv nyei mv go. Nyuoz laengz zingh mienh muoz doic duqv mangc taux oc. Yie ziux norm video nyei buonc naaiv nzengc njiec mbuoqc naaiv liuz, deix Maaih hnyouv yie daaih aengx ziux borqv siang mingh wuov douc ih zanc mbuo ziux nzengc njiec mbuo naaiv oc. Ndau wuov laengz zingh mbuo mienh muoz-doic duqv caux yie duqv gan jienv mingh mangc oc. Naaiv taux yie mbuo biauv aqv, biauv douz maengx wuov mangc jienv huaav wuov naaic liuz biauv naaic. Laengz zingh oc. Nyei hnangv nor oc. Deix mbuo daaih buangh jiex oc, mienh muoz-doic aac.